Arkadaşlar herkese merhaba. Gördüğünüz üzere şakak ve periatal kemiğimiz basık. Ospital bölge ile onu dengelemeye çalışacağız. Aynı zamanda dik bir saç yapısına sahibiz. Vereceğimiz şekil ile teknik kesimleriyle bunu dengelemeye çalışacağım. Onun dışında çene hatımız hiç belirgin değil. Jawline kesim ile çene hatı belirginleşmesi yapacağız. O zaman sonuca geçelim mi? Geçelim. Arkadaşlar danışmanımız ile yaptığımız tıraş ve bakımın sonuna geldik. Kendisine sormak isterim, yani nasıl buldunuz? Merhaba arkadaşlar. Daha önce çok yere gittim. Sosyal medyadan Kadir arkadaşı gördüm. Aslında buraya da ön yargılı olarak geldim. Ama sonuçtan çok memnun kaldım. Teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Diyarbakır'dayız, sizleri de bekleriz.